Geetam number 6, Ragam Kalyani. This is 65th Melakarta Ragam. This is a Janaka Ragam, parent Ragam. You can call everything. Sampurna Ragam. Sarvegama Padani Sanidapa Magarisa Shajjam Chatushridi Rishabham Andaragandharam Pratimadhyamam Panchamam Chatushridi Devatam and Kakali Nishatam. This is also Tishra Jati Tripurtala. Beat 1, 2, beat, open, beat, open. Sa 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 ni da ni sa ni da pa ma pa ga ma pa pa da da ni da pa ma pa ga ri sa da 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 ga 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 ma pa ma ga ri sa ri sa ga ma pa ma pa da pa ni da pa da pa ma pa ga ma pa pa da da ni da pa ma pa ga ri sa da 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 ga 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 ma pa ma ga ri sa ri sa Kamalam Jadalam Bimalam Sunayana Karivarada Karunayam Buddhe Karuna Jalade Cha